بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها الإخوة المشاهدون أحييكم جميعا بتحية الإسلام فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah mga palanggungan na mga agama Islam, yari na isab kita niyo nakapagbaymata hawak to ini, hakarnasin pag-agama ataw ka ikakusog sin pag-agama sin kita niyo. Sabab in pag-agama ini mga palanggungan na mga agama Islam, biya ko nag-ipat jambangan. In jambangan niya uniipat mo siya na ayaw siya pasari. Subay daraan mo siya bibusugan hatubig, hasupaya, samamutod siya ataw kadamayaw siya. Ang inagama biyad tora mga palanggungan na mga agama Islam, sabab in kita, mano siya kita. Tiniaon sipat ta magkalupa, na din na sabab biyad to, na in on din ha mga aturan sin agama, pagkalupahan sin kita niyo, was makakita na isab kita, makarungog na isab kita, si mga pakaragyan sin agama na on waktu nakatumtuman tabalik yan to. Nabihayanin pag-agama mga palangungan na mga agama Islam. Biasa pantundan, indan yaon bang di na siya labayan, na tumubo na doon ni mga sagbot ginis, bali, maitong na siya, bang malugay di na siya kalabayan, maitong na siya ataw kadina kaindanan indan doon. Mga palanggungan na mga agama Islam, amo ilimabayaon na in maudo nato ataw katapik nato manunjyo kisin sambayang bargyamaa. Na in sambayang bargyamaa ini mga palanggungan na mga agama Islam, na pinaka minus kanganan si kiyamaa amo induang katao mag-agad magsambayang. Sabab in kiyamaa pegian kiawase din na kalima istima at niya natipon doon in 2, 2, 4 na in 2 tao na kanganan na siya na nagtipon in 2 tao. Adina sabab yadto laun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya in jamaa al-isnani fama fawqahuma jamaa. In duang katao ataw kalamabi din na duang katao kanganan na si jamaa long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi mga palanggungan na mga agama Islam o na mukadis, long niya may yatasaddaku ala hadha. Tiniaon mga tao amo in duang katao si mambayang sila. Mabaya sila sumambayang, sadi sila makaingat. Along sin Nabi, isilong niya in makapagsaraka kaniya yaon natin niya kaimaman siya. Natimin na ginambok sahaba, imaman niya in taw yaon. Na inyan, hinang nila nito kanganan si jamaa. Waliya ummakuma akbarukuma. Imagimam kaniyo hisyo in nakamagulang kaniyo. So pamamengat. Sabab in aturan sin giamaa hatungon sin pag-imam na hadis sin Rasul sallam long na yaumul qaum akrauhum li kitabillah. In magimam ha mga tao amo in pinakalabi in ingat niya ha Quran din kanila. Tinamingat siya ha aturan sin pagbasa sin Quran, maingat siya ha maana sin Quran, na amuyatin labi aula magimam. Fa inistawaw, lon sin Nabi, apabila long tain mga tao yaon, natitipon sila niyan, sibo-sibo sila maingat ha Quran, maingat sila magbasa, ataw ka memorize nila ni Quran,
na lonsin Nabi fa'alamuhum bis sunnah. Hisyo yung pinakamaingat kanila ha hadis. Hisyo yung pinakamataod kanila in na-memorize ni hadis na siya yung magimam. Na sa upama yung mga tao yaon, hati niya sibo-sibo sila, hati niya memorize nila ni hadis at tawag ka sibo-sibo sila ha pag-ingat ha hadis na lonsin Rasulullah na fa-akbaruhum sinnan. Hisi magulang, hisi nakaumol kanila. Hisi nakaumol kanila. Naba magsibo sila hisi nakaumol kanila na lonsin Nabi fa-aqdamuhum hijratan. Hisi nakauna kanila nag-ibadat. Hisi nakauna kanila nag-ibadat na siyain magimam. Muyatin aturan sin pag-imam mga palangungan na mga agama Islam ataw ka aturan sin sambayang berjamaah hisyo imapatot mag-imam. Demikian hati niya harus laisab ha mga kababaihan hati niya hamadir sila ha sambayang berjamaah masjid sa subeon izin si mga bana nila. Iban ayaw sila mag-usal si mga lana mahamut. Iban ayaw sila magpagawa sin mga aurat nila amuin makapit na. Sabi nila tamunan tuod. Iban lamayo sila amuin di makapag lamugay iban mga kausugan. At niya siparit sila din ng mga kausugan. Iban subay sila magsapatay kun si mga kausugan. Iniyan onde na mga kaasawahan sin Rasulullah maghadir sila sa bayang berjamaah. Iban sunna in paghadir sin babae ha mga magyalis al-wa'd. Bialong ta mga sa pamasambayang Jumat sa amin tin sarat niya. Di sila umusa sila na mahamot. Iban ayaw sila amuin gumawa sila sinamuin on makapit na sila mga kausugan at niya wala na tabunan katanin aurat pamaniya at tawag ka amuin naglamod in usog ibang babae do na maran upama na yadto bakriya tumarayaw. Mga palangungan na mo agama Islam on din ha mga aturan sin sambayang berjamaah amuin piagnganan hati niya amuin nalit siya nalit din ang mga aturan niya amuin masbuk pegian hamadir na siya atawa ka sa pama nagsasambayang siya sunnat pag-ubos siya to na iabutan siya sin kamat. Iabutan siya sin kamat biyayan. Sabo siya nagsasambayang. Sin sunnat pama niya. Uni hinangan niya sin sambayang niya. Bang sa pama in sambayang niya unatin niya bago ra siya nag-start atau ka hangkar kaat paninasambayang niya apabila kumamat larakan niya na insambayang niya sunnat niya tumadto na siya papardo yayan sa tiyawag na siya sin kamat biyayan. Mas afdal in hamadir siya panagnaan sin sambayang sinamo in berjamaah den sin magpalit siya karena tamalos siya sin sunnat niya. Haplon sin hadis Abi Dzar salli as-salata liwaqtiha. Sambayang kau sambayang amuin sabun mi waktu niya. Fa in uqimat wa anta fil masjid. Banglong ta nagkamat na imbilal ubusyaong ko ha masjid pasalli tinya sumambayang na kausartasin mga jamaah.
Ayoko dumawa long inni salaitu. Inako ini nagsasambayang ako sunnat. Upama. Mas marayaw hati niya sautan min pardo hati niya tay kurang min sunnat yaw. Sa amon sunnat yan to amon naniyat mo pag sunnatan mo wala mo siya na talos na tumbasan sin Allah Ta'ala kay mo simbiya mura na talos. Biya mura na talos. In sambayang ini mga palanggungan na mga agama Islam amuin aturan sin tungod sin masbuk amuin nalit kita. In masbuk ini piyagian as-sahihu min qawli al-ulama anna al-masbuka la yudriku salat al-jama'a illa bi idraki raka'ah. Tini in qawlu sahih apabila long tanalit kau pagubos way mo na iabutan in rakaat sin sambayang upama niya tiniya nagsusuyod na in imam halas suyod niya nasad na koroon sa kawa bang wala mo iabutan in rakaat amo in ruku hatuhod na wala ko nakaabot sa sambayang barjamaa sa kawa sad na kau hasalta sin imam harendi in iabutan mo, in niyat mo, hati niya nagsambayang kau barjamaa. Na apabila biyad to in niyat mo, asababal sin niyat mo yaon, na idihil sin Allah Ta'ala kay mo impahala sin sambayang barjamaa. Biya ki riwayat hadis, sin Rasul Sallam, kaysa lang anna man nawal khaira wa lam yatamakkan min fi'lihi kutiba lahu mithlu ajri man fa'alahu. Hisulong niya inakaniyat ha hinang marayaw. Ubos wala niya na hinang inamun hinang yad tuhat niyat niya isulat kaniya dihilan siya pahala habiara pahala sinamo inakahinang kaniya. Apabila abutan sin tao in rakaat ruku na nakaabot siya sin sambayang barjamaa. Lawan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam man adraka ruku'a faqad adraka raka'ah. Mangiabutan mo in ruku, nagruruku in imam na tamakbir na kau, tamakbir na kau takbiratul ihram, ubos siya nagtitindag kau, usampak kau tamakbir ha para takbira intikal hati madto ko paruku tamakbir demikian hadis sin Rasul sallam o nambuk sahaba yung sahaba yaon di matang siya law masjid in Rasul sallam nagruruko na siya narimo ko na siya sinway pa siya nakasudha tunguran sin sapan. Way pa siya nakasudha tunguran sin sapan, rimo ko siya. Man siya makaabot sin rakaat. Pag umus magsambayang, wala ra siya diak sin Rasulullah sin pabalikan kaniya in sambayang niya. Alhasil, hati niya okyad to. Hati niya sahih inahinang niya. Man siya nakaabot sin rakaat atau ka rakaat sin jamaah. Apabila abutan in imam nagruruku na tamakbir na ko magtuy sin takbiratul ihram mauo sa rumuku kaw tamakbir ko ikadua takbiratul intiqal amuyad to in labi marayaw sa banglong tamuin takbiratul ihram sa zain abutan mo bihayan na okira sad na rito in takbiratul intiqal. Sa in afdal makatakbir ko makarwa. Hati niya takbiratul ihram nagtitindag ko amon sabo ko naghibra to rumukuna ko yato tumakbir ko ikadua ha para takbiratul intiqal ila ruku na muyad to illa bi afdal. In takbiratul ihram na subetud sarat niya nagtitindag gaw
nagtitindag ka. Dahil na mga akta, mga palangungan ng mga agama Islam sambayang, on sa mga tao, amuin, kaya hunda sila manaw harap pa masjid. Niyan. Pag-ubos, kayahon sila magtindog, sa pagdatang pamasgit, limilingkod sila bangko. Subay amuin hinangan nila na panagnaan sinskuan nila na subay silang tumindog salta at niya doon sila makatakbir ya takbiratul ihram. Nagtitindog sila. Subay na rukuya to ampa sila lamingkod bang kahunitan sila rumuko iban sumugyod. Pagtindag sin imam bang kaya hunda silang tumindog isab sila. Amuyad tuin sahih. Amon sila yaw mga makusog sila mong pamasgit. Limingkod da sila. Sampai takbiratul ihram naglilingkod sila. Iniyan na mukhalif yato din na sunnah. In sunnah, subay sila timindo sa sarat sin takbiratul ihram, subay ko nagtitindog. Subay ko nagtitindog. Bang inalet kita hasambayang. Nalet kita sambaya atau kamasbuk, diyan. Uno-uno na kakahinang sin imam, iabutan ta, doon na kain, nagruruko siya, doon na kain, nagbangon siya, din haruko, ataw ka doon na kain, nagsusugyod siya, ataw ka doon na in, naglilingkod hautan sin dua sugyod, na haun-haun niabutan mo, nasad na kumadtumagtoy. Na dahil din kakahinang niya, sad na kumadto. Yan. Hadisin Rasulullah sallam, din kan Abi Hurairah, lawan sin Nabi, idha ji'tum ila salah, wa nahnu sujud, fasjudu, wa la ta'udduha syai'a. Apabila lang na di matang kamu, hasambayang, ampaing kami lang niya, sabo kami, nagsusuyod na, nasuyod na kamo, salta sin pagsuyod na mo. Sa inyan, di siya maitong yan, hati niya, tarbilang na siya, din ha, sambayang mo yadto. Subay na tumag na hatindog yadto. Tinya amuin, makaabot ko sin ruku, dito ko mag-itong ikaysa sin ruku siya ataw karukun sin sambayang mo. Apabila lang taamuin, magsalam in imam, ikadua na salam, at niya panagnaan na tuo, ikadua halawa, na ampak o tumindog. Onde na mga masbuk, pag salam sin imam hatuo, di pa siya makasalam, halawa, tumindog na. Paubusan na siya sa amuin salam ikadua, ampak o tumindog. Hinangan mo, inamuin, kulang sin sambayang mo. Ayaw ko tumindog, hamo inway pa nakapagsalam in imam ha ikadua salam niya. Makaabot in tao, amo in naleta sambayang sin imam, amo in panagnaan sin sambayang niya, bang nakaabot siya ruku sin imam. Alon sin Rasulullah, wa ma fatakum faatimu. Hati niya, apabila long taon kulang, pilaing kulang ha sambayang mo, nasubay mo yadto kumplituhon. Kumplituhon biyahe ni sambayang mo yadto. So, pama nakasad kaw, tahiyat na bihayan. Tahiyat na. Wala mo na iabutan ni mga sujud, mga kuambihayan, tahiyat na. Ataw kasujud. Ampak ko nakasad. Na pagtindag mo yadto, ikumplito mi sambayang mo. Sabab wala ko nakaabot ha rakaat pigiyan. Wala ko nakaabot. O pamamagrib, simad kaw ha nagsasambayang barkyamaa, na late kaw, hati niya,
doon na ko ha tahiyat sin imam na nagtatahiyat ni imam na pag-ubos magsalamin imam ha ikadua salam tindag kaw ampat tumagna in rakaat sin sambayang mo. Sa gawain pahala sabab sinakaabot na ko rito na idihilda sin Allah Ta'ala kay mo sin hadis yadto kay na nabasa na to. Amiyatin Allah sallam wa ma fatakum fa'atimu. Inambok riwayat na faqdu wa ma fatakum faqdu. Amo indendi ni walaan niyo iabutan hasambayang sin imam na gantiin niyo. Gantiin niyo. Na diha ini mga palangungan na mo agama Islam na amon fakdo na kiyawayan natin yak maksud nila subetud hinangan ingkulang yadto na biyad to ra imaksudin faatim mo ikumpleto siya na lawan sin Allah fa idha qudiyatis salatu apabila maubos na yung sambayang amon din kiyawa doon in fakdo fa idha qadaytum manasikakum. Nadena sa papyaon mga palangungan na moagama Islam, amon on mga tao hati niya pagtindog nila niyadto na mamasa silang sin Fatiha sa pamamagrib sa atawa ka suwo patanugan nila ning basahan nila. Na apabila patanugan nila na okay ra isab mazhab sin Shafi'i amaya tilong niya faqadu. Nabalong ta si Riyad di nilang patanugan yung pagbasa nilang sin Fatiha sin pagtindog nilang sin kulang sin rakaat nila nayad to nakasuday sa hafaatim mo lang sin Rasul sallam niyad to mazhab sin Abu Hanifa. Apabila amuin kaonan sin sambayang amuin matanog matanog in sambayang imana niya matanog pagbasa sin Fatiha iban mga sura bialong ta sambayang Maghrib iban Isya iban subo atawa ka magkan siya matanog paman niya na pabila long tayong sambayang amuin matanog yung basahan sin imam na wagib ha ma'mum subay sila tumayingog marayaw sin pagbasa sin imam di sila maharos mamasa in imam nila sabo na mamasa siya sibura in surah Fatiha iban dugende na surah Fatiha hayatan sin Allah Ta'ala suratul Araf lon sin Allah wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila basahon in Quran na tayingog kamo marayaw iban ayaw kamo mamasa sin kaniyo mura-murahan kaniyo kaulungan kamo sin Allah. Long Imam Ahmad rahimahullah hati niya naghambok long niya in mga ulama sin ayat yaun piaturun sin Allah Ta'ala halom sambayang. Hati niya manunjukin ayat yaun ha sambayang barkiamaa. Pagbasa sin imam, sin Fatiha, iban sura. Nasubay tumayingog kita. In pagbasa, wagib ha ma'mum ha waktu amo in naraak siya sin amuin tinggalan niya in pagbasa sa sunat tumayingog siya imam niya napabila long taamuin ma'mum naging sigal siya ataw ka nabisi siya sin kaniya basahan bihayan na apabila long taamuin kwa na beken amun matanog in suwa kwa na idiha ini khilaf in mga fukaha mga palangungan na mga agama Islam bang
Hamazhab sin Abu Hanifa na bang matanog long niya imbasahan sin pagbasa sin imam na sunat da kuman inukuman sin magpatiha ko sin kaymo. Sa bang bakal matanog imbasahan sin imam Fatiha na wagib ko magpatiha. Ada pa ni mazhab sin Imam Shafi'i na sibura matanog imbasahan sin imam bakal siya matanog na wagib kaw magpatiha. Hadis sin Rasulullah long niya la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Dilong niya mas matayma insambayang sin tao amo hindi siya makabasa sin Fatiha. Amiyatin dalil sin Imam Shafi'i. Sa kawa, di makan silang jamoin ha imam. Pag ubos sin imam magpatiha, naampas sila magpatiha sin kanila. Na apabila long taamuin, timatayingog kaw, sin patiha sin imam. Pag ubos niya, magpatiha, nag-amin siya, nag-amin ko, isang salta niya, na inhukuman niya to, biyara kaw, na masa simpatiha yaun. Basta naka-amin kaw. Habiya, parman sin Allah Ta'ala manunjuki kan Musa ibn Harun. Lalu sin Allah Ta'ala, kad ujibat da'watukuma. Sabneto tiyayma sin Allah Ta'ala impangayo ni karwa. Nangayo Musa inagi si Musa alaihi salatu wassalam, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'i zinatan wa amwala fil hayati dunya. Hutuhan na mo sabnetud kay mo, dihilan mo in Firaun, iban mga tindog sin Firaun, sin pag-ari-ari atawa kaparhayasan sin dunya, ibang pangalta. Yato para diha dunya. Pagubos, wa amma na Harun ala duaihi, iyaminan sin Harun in dua si Musa. Timurun in pag-amin niyadto biyara sila karwa nagpatiha. Lon sin Allah Ta'ala, kad ujibat da'watukuma, sabnetud na taima impangayo niyo karwa. Parahal in Harun, nag-amin sadza. Iniyan, hambuk din ang mga dalil sin amuin, bang matanog, imbasahan sin imam ha-Fatiha, na bakan dawagib magpatiha imamum. Ban naka-amin siya, na agad na siya, ha-Fatiha sin ima atau kabiyara siya na masa sin Fatiha. Amma idha kanati salatu sirriya, ada pa ni sambayang bang bakan matanog imbasahan kaniya atau kaingkaonan si ma'mum, di niya karungugan in basahan sin imam, na sabay siya mamasa ha-Fatiha, mamasa siya ha-sura Fatiha. Di na sa mapiyaon, tinya wajib impagbasa ha-Fatiha sin ma'mum, hasambayang di karungugan impatiha sin imam. Wajib. Wallahu alam. Di na mga aturan sin sambayang barjamaa amon pinaka-importante na wujub iqtida'il ma'mum bil imam. Wajib magad in ma'mum ha imam niya. Magad siya, sampurna pangagad. Haram ha ma'mum in munasiya ha imam niya. At tinyadahon niya maglumba in imam niya. So bay, paunahon mi imam mo ampa ko hamibal. Bang in imam naghibal na siya. So pamaruku, long niya Allahu Akbar, kita nakaruku na siya biyayan, ampa ko hamibal. Biyayan. Ayaw ko kuan mo at atin niya, magdungang ko iban imam atawa ka on waktu muna ko din na imam. Na diyan to manjari. Sabab imam mo na muttabi'ul li imamihi,
tinyamagad ko imam mo. Hinangan mo suntuan imam mo bihayan. Na intaw hukuman sinto miyamagad na makaunain amun iagaran niya. Di man jari siya imuna atawa ka magdungan siya iban agaran niya. Lonsin Rasul sallallahu alaihi wasallam ama yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam ay yuhawwila Allah ra'sahu ra'sa himar aw yaj'ala suratahu surata himarin. Muttafaqun alay. Uno lonsin Nabi, di ilong niya mabuga inhambuk kaniyo. Apabila angkaton niya inuniya, habipor sin pag-angkat sin imam, sin uniya, sujud upama, ataw karuko. Amo hinangan sin Allahu Ta'ala usin tawyaun muna imam niya, biya usin himar, haadlo kiyama. Ataw hinangan sin Allahu Ta'ala dabbos sin tawyaun, dabbos sin himar, dangking haadlo kiyama. Na mangindabbos niya mga palangungan na maagama Islam adlo kiyama, bagkanda ko tao tinya umo yan na hinang nabi biya usin binatang. Na yadto amuyadtoin tumbas sin tao dema siya maglumbaha imam niya atawa ka muna siya din na imam. Demikian biyabaita sin Rasulullah hadis niya at niya intaw biyad to amuin muna siya imam niya tantutud on punishment kaniya adlo kiyama. Hadis innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi. Sabnatud hinang lon sin Nabi imam yan singuran si ma'mum niya. Samingod subay makaunain pagsinguran. Fa idza raka'a farka'u, apabila rumukuin imam naruku kamu. Wala tarka'u hatta yarka'a, ayaw kamu rumukuha hingga subay masampurna ruku sin imam. Wa idza sajada fasjudu, apabila sumujud imam na sumujud kamu, sujud kamu. Sa ayaw kamu sumujud hingga subay makasujud na imam. Ingkaunan si mga sahaba hataykon si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahna ahadun minhum zahrahu hatta yaqa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajida. Di pahibalan si mga sahaba intaykod nila hingga subay amuin yadto na imbayho si Rasulullah nakasujud na ampas sila humibal sumujud. Biyadto ingkaonan sin mga sahaba sin Rasulullah. Hawak tu amuin kita sin Umar radhiyallahu an hambuk usog. Amuin dahon niya maglumbain imam niya liubak sin Umar. Inagi niya la wahdaka sallait. Bakun isa-isa mo nagsambayang yan. Miyamagad kau, ayaw ko muna imam mo. Wala bi imamika iktadait. Sabab ini ka wala ko simingod, wala mo hinang amuin agaran mo imam mo. Sabab muna kau. Naliubak sin Umar radhiyallahu an. Dihay ini mga palangungan na mga agama Islam. Amuin, hambuk din na mga pakarajaan niyan na matao di mga nagsasambayang. Amuin, awam silan si mga pakarajaan niyaun. Matao di pagkakitaan mo, jamoin sila imam nila, maglumba iban imam nila, magdungan, remuko sumuyo da imam nila. On waktu, amuin, magpauna biyaya atau muna sila. Yan, subay wagib to diyan ang mga kaimaman. Subay nila, baitaan tuod, hinduan nilang tuod di mga ma'mum. Sabab, kumangi insambayang si ma'mum, sabab awam sila, di nilang kingatan, na si mas'ul, he is you in asubun sin Allah Ta'ala adlo kiyama. Amo in,
imam. Ikaw in tanggung jawab sin ibadat sin mga tao yaun wala kimugdan. May tawala mo sila hinduan sin aturan sin pagmaamum bihayan. Nadena sabab yaun mga palanggungan na mga agama Islam. In tao amo imunaha imam niya atau kadahon niya maglumbain imam niya. Iya ta'arraduna lil wa'idi syadid. On siksa kanila adlaw kiyama mahunit. Sabab mayta di matay may sambayang nila. Sabab nagmukhalif sila ha imam nila. Riwayat Muslim nagsabda in Rasul sallallahu alaihi wasallam in ajiniya la tasbiquni birruku. Ayaw ka mo muna kaku ha pagruku. Wala bis sujud. Iban ayaw ka mo muna kaku ha pagsujud. Wala bil insiraf. Iban amuin pag-igna hati ni among pagsalam yan to biyan. Sumalam kami yan, assalamualaikum. Yan pa nagsasalamin imam ha tuo, yan to na ko nagsalam halawa. Na piyanglangan yan to. Hamuk yan to din na maka batal ha sambayang sin maamum muna siya imam niya maitong siya biara uwi siya nakasambayang hangkan siksaon siya hadlo kiyama. Long is Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Long niya musabaqatul imami haramun bittifaqil a'imma. Indahon mo maglumba in imam mo na haram inhu na hinang mo yan ha piyaghambukan sin mga imam. La yajuzu li ahadin ay yarka'a qabla imamihi. Di itod mapatot hahambuk mano siya miyamagad siya sambayang barjamaa amuin muna siya hahinang sin imam niya. Ramuko siya ha before sin ruku sin imam atawa ka magdungan imam. Wala yarfa'u qablahu. Ayaw siya magbangon ha udi pa makabangon in imam. Wala yasjudu qablahu. Iban ayaw siya sumujud sin way pa nagsusujud in imam niya. Matawd to din hadis amo inang lang sin damikyan. Matawd. In pag muna kita ha imam ta na yan talaob bina syaitan. Din na mga panayaman sin setan yan. Hati niya miagad kita ha sasat sin setan katubiayan. Na rin sabab yan to na wayroon puspa ida sin sambayang tayad to. Subera at hati untatod in aturan sin sambayang tabang sumambayang kita isa-isata uno biunin aturan sumambayang kita simbargyama unin aturan tabiayan imam kita unuin dapat hinangan ta maamum kita unuin dapat hinangan tabiayan subay kita amo imultazim kita ha aturan sin pag maamum atau kapag imam bihayan ang pa mga palangungan ng mga agama Islam biya nasabot nato rasin lima bayaon amo intungod sin pagsambayang habar jamaa. So pamaon taon nagmasbuk pag-ubos nagsalam na in imam on na isabdi matang hinang niya imam imaamum niya maamum amo inalit dayaon na muna inukuman sin sambayang sahih in sambayang sa gawa inamo inhinang imam yaun din na mga masbuk daisab na di manjari pindahon niya inyat niya bang pindahon niya inyat niya so pamakyublit siya atawa ka o nagketayungan niya lang na inna Allah ma'as sabirin yan mga babasahon singkuan wayroon asla lahu on kay bambiak kublitanin abaga sin agaran nila on waktu mamasa simbiat innallaha ma'as sabirin na ingkatan yan wayroon nas singkuan yan iban di manjari hinangan mo imam mo into yaun na late so pamadwa kamo mas marayaw magyamaa kamo sin kamo ruwa den si magad kamo haamuin asal na letiyaun. Tiniaokin sambayang mo sa gawain sambayang barjamaa na di mo makawa. Mas marayaw sa mambayang kau haamuin
dua kamu biayan bang kuan. Ngayan makamatauran na kamasgiran ang pagkakitan nato bihayan amuin magsambayang sila o mga masbuk o naisab magmasbuk kanila sampai magsubpas-subbat bihayan makaabot madto pa amo inggitungan si masgidin pag subpas-subbat sin imam bihayan. Tinya imam mo miyan to hinangan naisab imam. Usaw naisad namatang ubos naisab haunahan yan nabiyad turati ni magkuan na bagkaniyad to ha aturan sin agama imbiyad to mga palanggungan na mo agama Islam ya aturan sin agama mangwala mo na iabutan nin imam tinya maamom da kuman mga late na isabi ni iabutan mo sambayang na kamo sin kamo hati niya bang dua kamo to magyamaa kamo sin kanyo biyayan. Mga palanggungan na mo agama Islam ang pangasubo unin hukuman sin paghadir sin babae ha kamasgiran hati niya sambayang bargyamaa uno inhukuman niya in agama na to complete iban nasakop niya ingkatan ikarayaw kato din naman na dunya labi luba ha adlo akhirat in agama piarotong niya ha mga Muslim usog babae biyabaitaan silang sin sibo-sibo sila pahadarat sin Allah Ta'ala. Law sin Allah Ta'ala Quran, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Law sin Allah Ta'ala hisyo in haminang sinhinang marayaw din naman pihak si mga kausugan iban mga babae salta in sila mu'min sila fa Allah Ta'ala falanuhiyannahu tanto turi mga tao yaulon sin Allah Ta'ala dihilan na mo sila sing kaboyanan hayatan tayyiba sing kaboyanan sa gihatra ataw kasarayaw-rayaw. Iban tanto tur mga tao yaon tumbasan na mo sila sin tutumbasan nila labi marayaw sin amuin na hinang nila. Usog babae. In agama Islam hati niya hiarap niya impakaragyaan sin babae. Iban biotang niya in babae hati niya myulya sin agama Islam iban hormat sin agama Islam apabila in kaonan sin babae yaon gimagayunggong siya hapamando sin agama iban nagpalange siya hapalange sin agama den na damikyan na tiugutan sin agama Islam in babae makahader sila ha mga kamasgiran hakarna supaya sila makadohat sin karayawan hasambayang bargyamaa. Iban, hiyaros sin agama kanila damikyan, hamader sila, hahauno-haunuin mga binibayan on doon, pagzikir fa Allah Ta'ala at tawaka pamando hatungon sin agama. Sa subay amuin, sarat niya, lamayo sila din ha amo maka pitna sila. Lamayo sila din ng mga pitna biyayan. Ibang parihalaon nila in kamulyaan nila. Apabila in babae mamaid habana, long niya hamadir ako sambayang bargyamaha masjid, na makro inukuman niya langan simbana. Long sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam long niya la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Ayaw niyo langa in mga kababaihan, mga ipon sin Allah Ta'ala, mga babae, amo in hamader sila kamasgiran sin Allah Ta'ala. Wa buyutuhunna khairul lahunna sa bang dunda sila magibadat marayaw, halom sim pamaybay nila na labi marayaw kanila niyadto. Wa liyakhrujna tafilat sa bang gumawa sila
amo hindi sila kakilahan niyaon. Imana niya in Aisha radhiyallahu anha maghadir siya sambayang sa iban sambayang subo sabab malindom yung mga waktu yan. Amo di silang kapatungan to biyayan sin tao. In pagtunay sin sambayang pardo habang kiyamaa na dakula in kalabihan makawa sin mga kausugan ibang mga kababaihan. Damikyan in pagpanaw harap pa masjid dakula raisab in karayawan makawa sin tao. Iza sta'azanat nisa'ukum bil-layl ilal masjid apabila lon sin Nabi sallallahu alaihi wasallam mamaid in mga kaasawahan niyo, mga anak niyo babae, hawak turum, hamader sila masjid, fa'adhanu lahunna na subeni sila dihilan izin, makahadir sila. Na iniya unatin niya, so pamalong tababae tagabana, namamaid siya habana niya. Sagawa, imbabae bang, doon na sila, di magwagwa din na bay, na hakul lizawk, sabab, amuyad din kapatot simbana kaniya, so may doon siya sa zahabay. Wa khurujuha lil masjidi fi tilkal hal mubah. Impagwa nila madto pa masjid na harus sa zain hukuman niya. Harus sa za. Fala tatrukul wajiba li ajali mubah. Ayaw tinggali inwagib hakarna haminang ko sin harus. Apabila nag-izin in bana haamo in gumawa in asawa niya na inigsin bana in kapatot niya mong kaniya. Hadisin Rasulullah wa buyutuhunna khairul lahunna inabay nila lalabi marayaw kanila mag-ibadat sila lombay nila. Tinya imbabae tinya bakenlong taamo in maglunsul mat tumari at tinya halombay sa zabihayan. Imanjari siya gumawa bang mayroon izinsin mga bana nila. Namikyan hadisin Rasulullah wala yakhrujna tafilat. At niya gumawa sila, amo hindi sila makarasin amuin makapit na biyayan. Imaana niya, amuin ayaw sila mag-usal sila na mahamot biyayan. Hasupaya di mapit na in mga kausugan, amuin kahamutan nila ni mahamot yadto. Damikyan amuin mata nila, bakan amuin naglulupa di mata nila sin madtumariin iatod nila. Hati niya doon sa sila hababa umatod harap amuin gika panawan nila atau karan nila. Hindi na sabab yadto na di manjari amuin mag-usal sila hala na mahamut biyayan sabab dakula indusa sin babae umusal sa sila na mahamut. Hadis yang salam ayu mamra'atin kharajat min baitiha wa hiya muta'attirang katanlong ni babae gumawa siya din nabay niya amuin imusal siya sila na mahamut sampai kihamutan si mga kausugan amo ilyabayan niya maharos kaniya na intiap-tiap usog amo indusa makawaniya biya dusa sin nakazina si al-iyadu billah di taymaun sin Allah Ta'ala in ibadat niya hingga subay siya makapego kyunub biyayan. Na din na sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam. So pama imbabae gumawa anak mo, asawa mo atau kahiso na biyayan amo in magpakita siya in usalan niya tamungan amo in mga tamungan mga makuha natin niya biya matampal to di mga color niya atau ka amo in mag-usal siya si mga pag-ari-ari mga bulawan niya amo in gimuguwa din na kwan niya atau ka magbutang siya la na mahamot na haram siya subay siya wagib siya langan ayaw siya gumawa. Ayaw siya gumawa. Hadis yang salam ayu mamra'atin asabat bakhura fala tashhadanna ma'ana al-isya al-akhira. Hisiyolong niya imbabay atau ka babae long niya amuin nag-usal siya simbukhur. At niya kahamutan hagwa ayaw na siya lamamuda pagsambayang waktu isa. Wa kadhalika idza kharajat al-mar'atu ila al-masjid faltabta'id an muzahamatir rijal. Apabila yung babae gumawa harap pa masjid, umanib siya sinamuin maka siya pa amuin makalamugay siya mga kausugan. Long Imam Ibnul Qayyim rahimahullah.
yajib ala waliyil amr ayamna'a min ikhtilatir rijali bin nisa. Wajib hanakura si masjid subenia atau ka hisyo na biyan anakura biyan. Langan niya in paglamugay pag-ikhtilat sin usog ibang kababaihan. Sibura sa pamado ng mga tabo yan, amo in nakurasin tabo. Mga masjid nakurasin masjid imam. Ataw kahauno na yung pagpumpunan biyan na subay amuin parihalaon in damikyan. O mas'ulun an dhalik. Hisinakura doon siya in asubuhon hapakaragyaan yaon. Sabab bang maglamugay doon na malag ko impit na amuin ikadihil nila. Lon si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijal minan nisa. Wero ulon si Nabi amuin kaya tay kurang ko hapwas ko amu impit na makamudarat ha mga kausugan malingkan amo na im mga kababaihan. Mga kababaihan. Yajibu alayhim man uhunna mutazayyinatin mutagyammilatin. Wajib kanila. Subay sila langan amo im magbutang sila si mga pag-ari-ari nila, mga pagpalingkat nila. Wa man uhunna minasiyab allati yakunna biha kasiyat ariyat. Iba langan sila mag-usal si mga badyo amo im mga manipis ataw kaamo im biara sila ataw kamasibit biara amo in mga pag kuhate biara sila wayroon nagtamong sila biyayan amo in umusal sila si mga damikyan. Impaglang kanila hadis yan na at-tahadus ilayhim piturukat damikyan amo in langan sila amo in magmi-meeting sila doon ng mga karandanan. Damikyan, hahaw no binibayan. Apabila in babae, amo in tamassakatil mar'atu bi adabil Islam. Amo in gimagayunggong siya ha adaban pamando sin agama Islam na wagib subayaong kaniya in kasipog. Iban siyaong kaniya in pagtabon sin aurat. Iban di siya mag-usal si mga pag-ari-ari biyayan, iban la na mahamot. Iban lamayo siya din ha, mukhalata ha mga kausugan biyayan. Dena sa papiaon mga palangungan ng mga agama Islam, amuin, maudo na to ha ini, manuntyoki si masbuk, iban amo in kahalan si mga kababaihan, na in kababaihan, amo in pinakamarayaw, na igima si mga Muslim na insambayang nila halombay nila labi marayaw din sinsambayang nila hamasgid karna nakalayo sila ni na pitna iban salamat sila din ha mga pitna iban amuin mga hinang mangiibiyan. Mura-murahan mga palangungan na mga agama Islam amuin makakawa kita ni pangadjian din ha amuin aturan sim pagmasbuk ha muna topic na to bihaon iban amuin aturan sim babae apabila gamuha siya din habay niya uno naman imapatot amuin hinangan niya iban uno imapatot amuin hinangan si mga mas'ul biya babana niya atau kamaas niya biyayan din ha mga sila mga kababaihan bang kakitaan nila makadihil sila pitna so betul sila langon bang hati niya multazima na subay sampurna in amuin umanib singkatan na sabutian to amuin bukun marayaw murah-murahan dinasazza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.